Diphupar Bosti Chumukedima de Innovative Poultry Production Project 2019 to 2020 sal niche de farmers khan ke murgi palibole karne ekta beneficiaries ke 200 murgi aro 15,000 poisa dibole laga ase koise. Hoilebi Hornbill TV khan jani paise ki beneficiaries khan to poisa 1 taka bi pa nai aro murgi bi sob pa nai koise. Diphupar Village Council Chairman aro Head GB pra koise ki, tai khan Directorate of Animal Husbandry and Veterinary Services logo pra 15 lakhs paise koi kena receipt te sign kuri kena thakia tu misa ase koise. Aibi etu laga ground report sabo reporter Atona logode. Apni khan ketiaba state government pra, central government pra, local farmers khan ke chicken entrepreneurship, itu poultry entrepreneurship encourage kuribo nimite poultry chicken tu farmers khan ke dia laga hunishe na huna nai? Huni thakibo time to time. National Livelihood Mission laga project niche te Innovative Poultry Productivity Project la scheme niche te ketiaba time to time eneka farmers khan ke free chicken dia opor te bi feeders khan dibo nimite poisa bi dia laga bi moikhan huni pai kena ahi thakise. Hoile bi itu government pra farmers khan ke murgi dia tu thik pra di ase na nai, poisa bi thik pra pai kena murgi khan pali ase na nai, itu ketia bi hudishe na hudia nai? Hudia nai koile ekta ajikali moikhan jani paise, yate Diphupar Bosti te beneficiaries khan state government veterinary office pra tai khan ke dia opor te tai khan itu chicken hoile bi sob napai na, nohoile bi poisa bi government pra dia laga napai na thaka laga moikhan huni pai ase. Aro kunba beneficiaries khan logote bi moikhan kotha kuribo, tai khan thik yate directorate pra etu record dia, report dia hisab te tai khan thik pra pai ase na nai, etu moikhan hudibole mon ase. To yate beneficiaries bi ase. Moikhan ke first koi dibi, etu project laga scheme laga niche te 2019 to 2020 niche te Diphupar Bosti te 100 beneficiaries ke murgi aro poisa dibole laga etu record sob yate dina ase, receipt khan bi ase, completion certificate khan bi yate sob dina ase. Apni khan beneficiaries khan etu kiman murgi bi kiman paise aro poisa bi apni khan ke kiman dise aro kinika kinika hoina apni etu la scheme opor jani kena apni bi etu murgi khan paise? Thank you, Hornbill TV. Ami tu itu scheme bi ki ase, honestly, itu tu ami najane. Beneficiary list te ami la nam bi ase ne nai, itu bi najane. On the day, moi highway te kiba kam karne highway te puncha logo lo chicks khan distribute kuri thakishe hola, manu khan jama kurina thakishe. To usually ami khan Diphupar gate te kon kon te jabo koile union hobi, societies khan hobi assemble kuri thake. To I thought like that. To saisile ekjon manu ba those, the one who was distributing, ami la nam mati kena ekbar ahibi to murgi loi jabi apuni la khan. To moi to iman khushi paise. Rasta te aha logo lo 60 chicks paise aro starter ekta bosta paise. To ami to iman khushi. Gari te loading kurina ghor te ja time te iman mon bitor te thanks tai ke di thakishe aro the one who is holding the portfolio during the time, tai ke bi iman thanks mon te di thakina jai thakishe. Hoile bi etia apuni la paper khan sa hisab te tu puisa la kotha bi ase. To etu tu puisa tu ami najane. Khali 60 chick paise aro feeder hoile bi starter ek bag paise. Acha, etu ase. Etu ase. Acha. Mane itu la project niche te beneficiaries khan ke itu di ase. Itu bi eku, mane eku apni ke bi koa nai aro apni ke bi enika project laga bi ahi ase koa la bi eku council la side phale pra bi nohoile bi itu Diphupar laga side phale bi kun bi koa nai, mane achanak apni ke di dise. Hoi, enika ase. Kile mane scheme enika laga ase, itu year la, itu la implement kura ase, itu la flagship ase, itu bi etia dikhi ase ami. Itu tu ami bi najane, itu kila scheme ba ami ke paise, itu bi najane. Ami tu Isor ke bi thanks dina, utu manu ke bi thanks dina, ghor te jai jai, iman khushi ba. By chance ba ahina rasta te 60 chick paise, ekta bosta, itu bi feeder, starter paise, itu hi ase. Acha. Pa tu kiman sal te paise? 2020 na 21? 21, 21 te paise. Acha. Hole exactly date and month tu moi najane. Hole 21 te paise. Okay. Right after the lockdown. Lockdown khola piche na, partially khola piche te pai. Itu chicken laga kotha tu hoile ami 70 paise. Moi bi beneficiary ase. Hoile bi fees aro poisa laga kotha tu ami najane. Aro ami laga nam lagai kena, moi laga telephone number bi lagaise, hoile bi signature tu ami kura nai. Aro ami kobole thaka tu as a GB Council Diphupar, ami khan laga beneficiary tu 100 thakibo lage. To 75, itu bi 40, 50 tu hoile najani kena paise. Kun ase, kun ase, najani. 25 tu hoile councillor, aro 25 tu hoile outside of Diphupar. Dusra bosti khan hi beneficiary tai khan la naam loi kena uthai kena ase. Out of 100, 25 councillor, 25 bosti para bahar, aro 50 majot te bi bahar manu bishi ase. To telephone number, signature, etu khan sob nohua kuri kena utha laga hi ase. Acha, to apni khan bi GB ase, apni khan bi councillor ase. To itu aha time te apni khan bi itu department aha time te list age te bi hudise hoile bi list banai na itu beneficiaries itu itu ase. Itu hisab te dis na apni khan utha time te kinika hisab te murgi uthaise? Ami town te maiki logo town te jai kena aha time te ami laga head GB tu kot ase koise, ami town te jai kena ahi ase. Apni laga murgi lobi. Rasta junction te highway te moi ke dise. 70 dise, khali itu hi jana ase. Aru itu hi ase. Poisa kowa tu 1 taka bi eku jana na na? Poisa tu ek lal poisa bi tu ami tu dekhai nai, huna bi nai. Aro itu nimti beneficiary koi kena poisa napa para ami nohoi, beneficiary khan pabo lage. Aro itu Diphupar laga downtrodden khan beneficiary list te dibo lage, tai khan pabo lage. Ami khan nohoi kena bosti man pabo lage. Ami awaz utha tu itu ase. Yate ekta kotha tu state government veterinary department para itu beneficiaries tu select kuri kena itu khan ke dibole laga. Itu specially council khan ke jonai di kena beneficiaries kun pabo lage, kun khan ke support kuribo lage, itu hisab te beneficiaries tu select kuri kena de. Kintu itya brother logo para huni pa hisab te tu achanak rasta te birai thakise, tai ke 60 chicks di na tai tu ekdum khushi para hoi thakise. Kintu yate ekbar bhal para saise koile, yate 100 beneficiaries thaka te, itya ekjon ke 15,000 cash dibo lage, aro itu opor te 200 chicken chicks, itu tai khan ke dibole laga project itu di kena ase. To itu itya rasta te mati kena ina dia la piche tu bitor laga kahani tu ki ase, moi khan itya tak tu kobo napare, hoile bi apni khan ke ekbar dikhai dibole mon tu. Itya itu moi dikhai dibo, cameraman alop itu focus kuri dibi. Diphupar Village Council khan para itu yate tai khan receive pa laga 11,25,000 tai khan itu beneficiaries khan ke 15,000 dibole laga ase, feeders, drinkers khan milai kena, aro 200 chickens tu 30 days la chicken tu tai khan ke 75 beneficiaries ke dibole laga tai khan receive kuri kena head GB para bi yate sign kuri na ase. Itu first laga ase, aro second time te 25 beneficiaries ke bi dia laga receipt itu tai khan council khan para receipt banai kena tai khan dia laga bi ase, yate moi la hat te ase. Of total 100 beneficiaries yate Diphupar para itu beneficiaries khan ke dia ase. Kintu bisi bhag moi khan itya huni pai ase, majority 99% tu poisa pa nai, aro itu opor te bi 200 chicken pabole la tu 200 bi napai na, 50, 60 pai na aha laga itya moi khan jani pa ase. Itya dusra beneficiaries log khan logote bi moi khan hudi sabo kiman pai na ahise, poisa bi kiman pai na ahise, aro council khan bi itya itu moi khan directorate te bi moi khan hudise kinika itu laga details janibo nimite. To apni khan ke ekbar dikhai dibo. Itya directorate ke, itya Chief Veterinary Officer Doctor Nsantang Izung para directorate ke dia laga submission, completion certificate bi submit kuri kena directorate ke di dise. Itu piche te beneficiaries la list bi sob yate dina ase de. Beneficiaries la list, contact number aro signature bi sob dina ase. Itya sa hisab te, record sa hisab te, veterinary department laga sa hisab te, yate State Poultry Farm Dimapur para bi itya yate directorate ke completion certificate, detail expenditure report bi dina ase. To itya itu la report sa hisab te tu yate Dimapur te, Dimapur veterinary officer hobi, farm poultry, state poultry farm laga farm manager para record dia hisab te thik para itu beneficiaries khan ke dibo nimite Diphupar Village Council laga chairman aro head GB ke 15 lakhs, 15 lakhs tu receipt tu tai khan receipt pa laga hand over kuri na ase. Kintu itya kotha tu 100 beneficiaries yate kiman dina ase name list tu beneficiaries laga hat te murgi bi thik pungcha nai aro poisa bi 1 taka bi pa laga napha laga etia moikhan khobor pai ase. Etu opor te etu ekla nohobo, village council chairman aro GB logote bi etu laga opor te poisa tu kute lagai dise, kinika hoina missing hoise, kute utilize kurise, moikhan etu details apni khan ke pungchabole koshish kuribo. Etu 19-20 etu scheme te beneficiary laga etu hoile murgi laga kotha koa. Etu tu hoile, oi, etu tu hoile poisa tu hoile murgi tu paise. Murgi tu paise, aro feeding laga etu ki asile etu? Dana, dana bi paise. Kintu poisa laga kotha tu hoile kun bi pa nai de. Beneficiary kun bi pa nai. Aro etu tu hoile, etu HGB tu etu sign kura time te hoile, they didn't say about money. Etu poisa laga kotha bi kura bi nai, tai khan. Koa bi nai, eku bi koa nai, kintu tai tu hoile etu bi ase, aro HGB tu kitia bi chairman jaga te tai sign hobole bi nohoi. Etu kitia bi tai sign hobole bi nohoi. Aro poisa laga kotha tu hoile kura bi nai. Etu pra tai khan tu hoile etu hoa pra etu 3 lakh 75 aro 11 lakhs 25,000. Etu koi ase. Etu paise koi kena. Kintu bosti manu bi kun bi pa nai. Aro etu tu hoile, etu poisa tu hoile kotha bi kura nai koise. Kintu etu time tu hoile ami out of station te thakse. And only HGB was there. Kintu asol tu hoile ami sign kuribole to thakse. Kintu ami out of station thaka pra etu tu hoile tai sign kurise, hoile bi poisa laga kotha kurai nai koise. Aro etu viral hoa pichete ami tu etu knowledge te ase, etu jane ase. Aro Acha, Chairman, ekbar, yeah, interrupt kuri dibo. First tu moikhan ke koi dibi, ki hisab pra etu murgi tu apni khan Diphupar village te ki hisab pra murgi tu ani na dise? Acha. To first time tu hoile gahori dibo bili koise. Gahori dibo koise, kintu gahori tu dibo napara hoi jaise koise. So, okay. Tenehole murgi dibo koise. Anyway, it's okay. It's all government supply. Government tu dibo koise, khushi pai ase. Bosti manu tu le ki ki dile bi eni hoi jabo. Ene koi kena murgi tu, gahori tu le, kunba tu le murgi, gahori dhori kene bi photo khichise de. Hoile bi piche tu hoile murgi dibo koise. Tu murgi dia time te hoile, etu time te hoile ami age te koa nishina, ami out of station te thakse. Hoile bi HGB tu sign kurise. Tai tu hoile ami tai logo etu viral hoa pichete ami tai logo je poisa laga kotha kura nai. Khali murgi pabo, murgi di ase, dana di ase bile koa para he sign kurise bile koi ase. Aro ami second koi ase, second etu HGB tu hoile kite bi chairman jaga te sign na kuribo. Aro etu chairman jaga te sign kura tu hoile ami chairman ase, kintu etu tu hoile amar signature nohoi. Aro khali etu nohoi, beneficiary te etu tu te signature kuri kena ase. It's not my signature. Etu amar laga signature nohoi. Khali amar laga nohoi. To dosra khan bi ami jana tu hoile bishi amar tai khan he office pare marise bola. Nohole ama khan tu hoile eku najane. Etu signature tu kun logo bi lua nai wala. Etu para signature tu hoile tai khan khushi khushi para sabi. Ami ke tu etu laga signature tu amar, this is not my signature. Etu nimite apni khan logo di koa ase. Aro poisa laga kotha bi koa nishina. Ama khan tu hoile poisa charana bi banai de. Eku dia nai de. Aro tai khan tu hoile kinka hoi kena etu tu hoile, oi, signature tu hoile, signature HGB bi kobo. Kintu etu tu hoile fake order he ase. Fake laga he ase. Etu nimite so far, ami tu director, present director kun ase na? Till today, I haven't seen even a single person from the Department of Veterinary so far. Itya loike tu ami tu kun ke bi log pa bi nai. Itya itu apna khan logo koi di ase. To dia time te department tu list banai na signature khan loise na, contact number bi ase, signature bi mari na ase. Yeah, yeah. To beneficiaries khan ahi na murgi utha time te sign kurina contact number bi likhina kurisina na ki hisab te tai khan dia hisab te toh sob contact number bi ase, signature bi ase. To apni khan bi council members khan bi tate bohi kena itu list bana time te signature, contact number bana time te thakise apni khan bi na kinika ki hisab te list tu iman ulai dise? Itu, I don't know about the other. Kintu amar laga tu hoile, ami itu murgi dia time te, ami sign bi kura nai. Kile mane, judi if I put my signature, then it will be tally to my signature. Kintu itu tu hoile amar signature bi nohoi de. Ami serial number 1 te amar naam te ase. Telephone number is correct. Kintu itu signature tu ami nohoi. Amar laga signature nohoi. Itu kunba pra marishe bola. Ituye ase. Itu pra ami tu hoile khali ami nohoi, ami jane man sob to dhuribo napare. Hoile bi amar close te thaka khan kunba kunba tu hoile yate naam bi likhi kena ase. Hoile bi tai khan laga signature nohoi. Even let's, my predecessor, Mr. Lanuwati, he was a former chairman prior to me. Kintu itu bi tai laga signature bi nohoi. Eneka ase. Aru khali tai nohoi, dosra khan bi ami jana man itu signature aru muri ja ekta kamra ke khai koi kena sama ekta ase. Tai laga signature bi itu tu tai laga signature nohoi. Aru kamra khan kunba kunba yate ase, itu khan bi tai khan laga signature nohoi. Itu sob clarify kuri dia ase. Acha, itya mohan Hornbill TV hoile bi directorate, Animal Husbandry and Veterinary Service la directorate logo pra itu pala ase. Acha. To receipt te tu dui bar pala receipt te tu apni duijon pra sign kuri kena iman poisa paise koi na sign kuri na ase. Itu hosa ase na? Judi itu tu le hosa ase koile ama khan tu le poila pra duijon tu janai, ini eki logote boya ase. Inika paise, inika ase bile kobole thakise. Char ana bi Ishwar nam pra ko ase. Char ana bi pa nai. Dikha bi nai. Itu viral howa piche te, itu paper te itu news, I mean, viral howa piche te itu, hara kinika iman kinika hoi ase koi na, itu hi jane ase ama khan. To hoile ama khan to hoile bosti man bi kobo. Beneficiary kun bi char ana bi banai de. Aro char ana bi banai, aro ama khan council bi receive bi kura nai. Ami age te koise, on that very particular day, I was out of session. To second day to hoile, second day te ami ahi kena, "Oh, murgi dia ase kua." Itu pra ami bi ahise. Hoile bi amar laga signature bi obtain kura nai de. Eku signature, itu signature obtain kura bi nai. Enika hoi kena tai khan tu kinika kurina itu signature iman kuribo parise. I also wonder. Ituye ase. Acha, to itya apni la hate copy bi ase. Yes. Chief Veterinary Officer Dr. Santang Izung, tai pra report, directorate report pai sate completion certificate sob enika implement kura la sob submit kurina ase. Acha. Then council side phale pra ki koi dibole mon ase? Itu, yeah. Itu signature aru itu khan to le department will know. It is beyond our knowledge. It is beyond our knowledge. Since my HGP was there, but he told me that they didn't have any discussion about the money matter. Itu pra, aru signature is not tally with our signature. That means somebody may be done something. Ituye ase. To hoile, ama khan to hoile, I'm not blaming to anyone, but department know these things very clearly. We have my HGP and some of my members, they have gone to Kohima and submitted this paper. And a copy was given to Chief Veterinary Officer Dimapur, EAC Chumoukedima. A copy is given to me also and addressed to Director, Veterinary Department. So the paper is lying in their respective office. So they will clear the matter. They will give their reply, it seems. Tai khan reply dibo. Kile mane paper te it's flooded to other office also. Itu nimite tai khan to le reply dibo na ki hobo to tai khan hi jane ase. Something is there, but its department will know. Department should give clarification. Yeah, ituye ase. Tai khan clarification dile hoi jabo. Kile mane is, we are a clean hand. Itum de nothing to be clarified from us, since our hand is very clear, our conscience is very clear. So itum de tai khan to, tai khan Department of Veterinary should be give clarification to the administration, since he has given the copy to EAC. Moreover, the copy is given to Chief Veterinary Officer Dimapur, as well as the copy is given to me. So the department, I think department will clarify the matter to all their respective offices. Yate murgi la kotha, ami ki jani ase, ki huni ase, ki kuri ase, etu koi dibo. Etu ami khan tu gahori mangise. Etu bi tai khan department para koi kene gahori mangise, etu gahori tu napabo koise. Etu para ami khan konba tu veterinary la, etu ami khan minister R Khin logote murgi olop mangi lobo koine koi ase. Etu para hobo, etu tai diyale bi khushi ase, enika thakise. Aru edin tai khan department para ahise ami logote, murgi tu kali dibole ase, aru kali nahole pojur dibo. Etu ami khan council hall te dibo. Apuni murgi pa la signature kuribi, enika koise. Chairman kuribo lage, chairman tu yate station nai, nai. Kali sam tu tai ahibo ola, pojur din ahini kuribi na. Eku nai. Etu apuni khan murgi dibole ase, murgi pabole la tu eni sign eta kuri dibi koise, ami sign tu kurise. Etu eta. Aru enika honi murgi tu dise. Murgi tu ami khan tu 80 hi die dikhise. Aru ami dia bi ami tu dia nai. Eni bohi kene ketiaba sai, ketiaba jai, enika thaki ase. Manu khan tu murgi loi ase, dia ase, etu ase. Aru etu die kene, chairman koi nisina, mori bi bishi morise. Enika hoi di ase, aru enika piche te. Aru khali ami khan bosti manu nahoi. Bishi alak alak bosti manu bishi ase de. Sobi te bi kobo, Purana Bazar phale bi ahi ase, ko ko para ahi ase, manu bishi ahi kena ase. Aru murgi lua tu hoile, ami bhabina tu 200, 300 manu bi lua thakibo pare, bishi loise de. Aru etu, hoi, tai khan koi hisab para tu hoile, 100 hoile tu 8000 e hobo. Hoibi tai khan kiman murgi di ase, etu bi ami najane. Aru enika thakise. Piche te murgi dia piche, olop din piche te hi ase. Apuni khan murgi pa ase, dana pa ase koine ekta sign kuri dibo tu, enika koise. Ami hobo, bosti manu khushi para pa ase. Hoile bi ami khan khali ami khan bosti nahoi, hoile bi murgi tu pa ase, dana pa ase, khushi ase, ami khan sign kuri dise. Aru ami ekta kobola mon thaka tu, ami ketia bi council pet nacholai. Aru Diphupar Village Council koine etu te ami sign nakore. Ami jodi choto moto ahile bi secretary matibo, nahole chairman logote pathai. Aru chairman logote ke koi kene ami chairman apuni sabi kole bi ami ratin pet tu ami nacholai. Enika thakise, yate ratin pet para ahi ase. Etu ami kinika council rati pet te ami eki bar nachola la kinika ami sign kuribo? Ami sign kura tu etu taka khan tu ami dikha nai. Etu aru ami khan tu hoise tu hoile 80 pa ase murgi tu beneficiary ekta tu. Hoile bi 80 hoile bi ami khan tu 60 bi di ase, 70 bi di ase, 50 bi di ase. Etu sob manu khushi para loi ase. Aru etu murgi tu hoile khali ami khan bosti manu nahoi. Dusra bosti bi bishi ahise. Ami kinika kon kon ase etu najane. Aru ami bi etu murgi lua time te tu ami bi sign tu kura nai. Etu enika ami etu hi clarification kuri ase. Poisa la kotha tu eku koa nai. Poisa tu ekta kotha bi nai. Kon bosti manu hoile bi, council member hoile bi, kon bi taka la tu huni bi nai, jane bi nai. Ete hi huni hi ase. To etia head GB aro village council chairman logo pra ki tai duijun ki koise etu moikhan etia huni paise. Kotha tu etia virus tu kote pra suru hoise, etia etu he sabo lagibo. Etia chairman aro head GB pra koa hisab te etu 15 lakhs poisa aro 20,000 murgi pa laga sign kura tu tai duijun tu sign kura nai. Poisa laga kotha tu eku najane, eku najane aro poisa laga kotha tu ekta bi ula nai koi kena etia chairman aro head GB pra koi dise. Kotha tu etia veterinary department laga mojot te he kiba halwa banai na khai dise neki, etu ekta etia sawal ase. Etia village council chairman aro GB pra koa nisna itu tu forgery hobo, tai jun la signature bi tai jun pra kura la nohoi koise, alag manu pra kuri kena tai jun la nam te bi dali kena ase koise. Kotha tu itia tai duijun he itu 15 lakhs pa laga receipt tu sign kura nai koile, kun he sign kuri kena itu record te dali kena itia moikhan laga hat te itu record khan, receipt khan thaka laga tu kun pura itu kurise, itu he ekta sawal ase. Itia village council chairman aro GB pra koi ase, tai khan tu veterinary department pra itu jawab, tai laga response dibole tai khan rukhi ase. Kile mane itu ekta tu kotha tu ekta defamation case nisna itia ulai jai ase. Council, Diphupar village council khan pra koa nisna itia 15 lakhs pra 1 taka bi tai khan pa nai koise. Hoi, murgi tu olop paise koise, kintu overall itu misa receipt banai kena tai khan ke itu record dikhai dia tu tai khan khushi napala aro itia veterinary department laga jawab tai khan rukhi kena ki hobo next further step tu lobo koi kena tai khan itia janai dia ase. Itu laga khobor tu moikhan aro update kuri thakibo. Itu virus tu kote pra shuru hoise itu apni khan ke dikhai thakibo, sai thakibi Hornbill TV. Moi Adonai Harry with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Diphupar.